ada penyiraman itu, rekan-rekan. Penyiraman mungkin untuk membersihkan paket ya. Up. Terus. Hampir saja. Awas. Daun macor udah. Oh. Oke, rekan-rekan, di sini ada proses penyiraman yang dilakukan oleh abang-abang tukang di sini ya. Karena untuk sore hari ini informasinya akan dilakukan pengecoran terhadap tapak bor pile ini ya. Ya, seperti itu dia, rekan-rekan. Wow. Dilakukan penyiraman sebelum pengecoran yang akan dilakukan ya. Ya, sepertinya mau ditambah lagi ya. Lihat ya. Ya, di sini masih proses perbaikan talang ya untuk pengecoran nanti. Ini fungsinya untuk membuat talang ke bor pile ini ya.
sini kan masih menunggu truk molen untuk dilakukan pengecorannya. Sementara dari arah Gunung Tua itu sudah ada Prado yang menunggu antriannya yang mau lewat di lokasi itu. Mau kemana, Pak? Longsoran itu? Mau ke longsoran? Oke, dengarkan seperti itulah Prado yang mengangkut ekskavator melewati jalan ini. Terima kasih telah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.